All copyrights of the pictures and music that are used in my videos are owned by its respective owners, and I really appreciate them. If any of the owners have a problem with your pictures and music used here, please send me a message and I will remove them. If any issue, please contact this email. Don't send strike our channel. Email www.ronpenterprise@gmail.com. Thank you. Eh, kopi ha, arjulongle ma ko hena? Hello, Mirlin. Office do ma? Oh, non ne jo hem dambom. Kalang ma? Oh, nang kente? Neke hithi di dambom. Chai no so sel. Kopi ha? Ajat ta kali. Chai no so sel. Nephan si chainong so pu ha. Get lost. Nang le ke lost kalilo. Ne si ke lost re lo. Hello, Mirlin. Hello. Mirlin. Pi apotlo ko? Eh, ne si phone an ta kachothap. Borbat tele. Sala chainong nang pen lok lo. Ya. Ne si hajira chedun chot pen mobile an kethap. Nang joine pen lok lo. Sala. Nang theng lami sala chainong so. Sala. Lep prai lep, nepo keroi alep, nepei chi-um lep. Koi silet ong ho dei, adap vang istri kepin nang. La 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 la. Ai! Oi, sala nang. Eko, ei, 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 ei. Oi, mai. Oi, nepo choi ke, do ya lang. Oi, do ya lang, mele pachopidet ke. Ike nele ke lost kalilo ko hera. Ke nang lo ke lost. Nepo aning nangthipo. Bang tha sala, laso pi ha, mo phoseji nang ta. Nepo vanglote, nangthan pideji. Cholo nang ke dak le nangchiru ra ke. Ba nang ta, pini ke kopisi chepang-e pon arelo sarbura. Bai sarpi. Atumi pen ta ne langlung ta chinglu longle ke mati. Lasi pini ke arleng kethe atum ta doji. Adung kangni dun ta nem so pepeng pepangji. Lasi neke sensi che-a pon varelo tijo. Ho ketong lo ho. Oi dada. O Herhar. Herhar. O Herhar. Nephu kenam agari, nephi kipu sulairi, tan, tan, tan. Kevanglo phu, kevanglo, kevanglo, benchi lang. Kevanglo phu dei, kevanglo. Is ho. Oi, pen ta panung pha. Is choklo ho. Is sala. Kevanglo phu, kevanglo, kevanglo. Konatlo phu? Oh, phu. Ay, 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 thalang ho, thalang ho. Thalang ho, phu. Oh, phu, oh, phu. Jo. Chena mari tha tini delo jo. Oh, phu, ne dam na chan durong lo jo. Kapangnung phak lo boko jo. Kopi alam ma ko ketong nang dale. Oh, boyar lele te nephan biscuit nangpiji ma. Oh. Da. Biscuit nang nangpi ta dei phu. Thalang dei ho. Thalang dei phu. Thalang dei phu. Kopulo kangpupu ke ho. Oi. So ne phu lo ho, non anta vangve. O phu. Ning hong selet ong ho. Ne pen lake jok rai pen ke. Ani phu ta dero ong ho neke. Eh, ne vam solap lo neke. Eh, bebe lang ho. O phu, phu. Bang serang di ko ho. So ne phu dei lo ho. Ba ko nang ke, oi, choholo dak lake tithor ke. Ba phu nang ke, choi ta chilar-elo. Oi, tiko. Bak kelang me so hephu. Ne nangkanghong ongpo ma lo ne ante, ne phu thengthak laplo, solai bor ke. Pu, piso aphan kachingthum damji pu dam-etlo. Itum ta damnang ho phu. Neke pen ajok rai jo, lapu ta chokpo phu. Ah, pen ta leko. Da, damnang damnang phu. Da ante. Pu ho. Ai phu neke ne pen ajok rai ke ho. Pu ho. Pu ma. Neke vanglo de ho. Pilo ne nangphan nangvanpi nang ke ho. Kecho ahormu le nangvanpi non. Oh, ne choisi nangvanpipo dei. Eko, nang nuvet ma kevang ke? Banghini tiko, ne jirpo pen. Oi, to vangnon. To, to kevanglo. Nang kali ho chainong milong, vanglo. Oh, ho. Oh, nanglelo? Jo, ne chip nangvanpilo jo. Ne ante nangphan nangkatheklong kangtung ong mentu si kathe-ang pu ma pulo. Kalang ma, ne ta loti. Acha nang dak do tha ante. Oi to. Nang ke mother arloso pensi kachingki alon pirelo sarbura. Mai sarpi nang ta. O nang ke chinine la. La herhar kachevanji arloso lo. Pi ani pulo la ho. Pini nephan nangpaprek da. Kalang ma. Ba, laso herhar anta nangthan hai he. To, ne ta chingki pon lang ho. Da, choklo ho. Ne chingki tekang-etlo ho. Nangphan le nangkachingki haiji ma. Ne ningke kachingki kang bor-i le. Mo herhar chevandet anle nangke chingkidun pinu. Da, damnang ho. Da. O herhar. Oi phu. Nangtum ke mo vang rapet lo. Oi dei. Phu mo vangpo. Kachingki ke alang si kachingki. Neke alang alongsi nangdun chot. Kephodunde nei aphansi ha nanghodai thukok. Oh, pi apotsi nephan nanghodai thu ma? Nang chinilo thong. Oh, nang chinilo thong. Pi apotsi nephan nanghodai ma? Oi ko, Rongjangphong dam tovar chini ma? Pi ako? Rongjangphong dam tovar pu tiko. Oi ti, kopi nalo? Kopisi chinine pin le kevang hai lo ko na. Na pen le kevang. Ha rong rong pen tiko, Rongjangphong an dam pu. Laso monit arje ateng ke tangka doji meme le, kilu bai jong chole. Eko, oi. Poisa dana nangpachon lama ko dei, nolo nangreng isoloi. Ih. Arleng pachon chom neli ko di nang ta. Tangka ite ili an chehang nang ni. Neke sona monit kali ko dei. Da, ne nangjaponpo da. Kopi nalo da, thannon. Oh, hello piklang ko dei anta. Dambom ma dolang. Pon meka ko dei la. Da. Dak malom ke korjang arje mepikpik ko dei. La he. Sarpi marum ta phong. Kubong bang po ko ho. Ang-om eringrang po. Eko. Nang ta nangji ma? Nangji pute nang potai pipo. Hi ko, ne kachithik tang tu ha. Rongklar bong lo. Lahai kachithik tang ke nangning chepatheri ko. Ne ta dolo lason ke apra. Humat mobile mo pulang pachejor nang la. Oi. Do-er lang. Padu ke jo bang nangponpi tet. Pu ma nangpacharsam set ho. Siksek la bukan te. Ih. Lain lo neke. Non malom korjang keme keme cholang rong tilo. Chongthuin rong tilo neke. Hoi, hoi. Eko. Hoi. Nang dak malom, o korjang nangji pulote hedi. Dak malom he. Oh. Program ahut nangdun oi. Oh. Program ahut si korjang ke arje keme ke o. Tovar arai rai pu ingnisar poko ho. Oh. Sonsi kelang melo. Baik ko nang ta. Lapu te non ke program do te nang longle dun mati lo ko. Nangdun o. Nangtheng long chechak ji mane mana. Netum ke la hor jun ponpo. La tovar rai rai lo kecholang lok lok lo netum ke. Theklong pi bo ko ante. Ai, ko ang o maching jup ta dolo ko. Achi bap choma dolo ko. Tovar rai rai si ho program hurun te. La ala he. Acha, acha, acha. Langmepik pik ho okorjang atum ta. Hong phubong bang po ko. Ko. Okorjang ta sarpi marang nak, sarpi mar ta okorjang nak sai dilo. Oi, bang rek silo bonte.